Кредиташ тохуш шарахь догӀучу шен алапах 17, 17,5% банкана дӀаяла дезаш ву Нохчийчуьра хӀора белхахо. Цу гайтамехь пхоьалгӀа меттиг дӀалоцуш ю республика уггар кӀезиг банкера юхалург ахча эцна бахархой бехачу регионашна юкъахь. Хьалхарчу меттехь ю ГӀалгӀайчоь. Цигара кредиташ эцна белхахой декхарийлахь бу 10% алапах банкана дӀаяла. Оьрсийчуьрчу регионашна юкъахь уггар къона регион ю Нохчийчоь. Росстато дийцарехь, карарчу хенахь цигахь бехаш бу юккъерчу барамехь 29 шо долу нах. Ерриг а Оьрсийчохь и терахь ду 40 шо. Шен хӀусамехь харц прописка ярна кхеле озийна Нажи-Юьртан кӀоштара вахархо. Цу стага шен хӀусамехь вехаш санна дӀаязвина хилла мех Узбекистанан махкахо. Кхело 100 000 сом барамехь гӀуда тоьхна цунна низам дохорна. Москвахь ФСБ-н белхахошна тӀелатар дар хьеравалар гучудалар дара аьлла Оьрсийчоьнан президентан зорбанан секретаро Песков Дмитрис. Цо дийцарехь, Кремлера комментари оьшуш хилам бац иза. Кху беттан 23-чохь хиллачу цу тӀелатарехь ФСБ-н цхьа белхахо вийра, кхин а виъ чевнаш хилла вара. Царах цхьаъ тӀаьхьо велира дарбан цӀийнехь. ТӀелатар динарг вийна. Пхеа стагана вен кхел йина журналист Хашогги Джамал верна Сауди-Ӏаьрбийн пачхьалкхехь. Вашингтон-Пост газетан колумнист Хашогги вийра 2017-чу шарахь гӀадужу-баттахь Сауди-Ӏаьрбийн пачхьалкхан Истамбулерчу консульствехь. ХӀорш а, кхиболу хаамаш беша аьтто бу шун Маршо радион сайтехь. Маршо радио.ком.